como cuando estás pintando y se te enchina la pintura. Ya tiene una semana queriendo pintar y apenas salió el sol. Ni modo, volveremos a trabajar esta pieza. Es el tanque la delivery que estamos se me fue el nombre, que estamos arreglando, pues, que está restaurando. Ni modo, vamos a volverla a trabajar.